Қадірлі қауым, баршаңызды ұлы мұрамызды ұлықтайтын бүгінгі ұлттық домбыра күнімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Менің жарлығыммен жыл сайын осы айдың жексенбі күні домбыра күні деп аталатын мереке болды. Сол жарлыққа байланысты бүгін тек қана Астанада емес, Қазақстанның бар түкпірінде, облыс орталығындарда, қалаларда, аудандарда, ауылдарда да бүгін дәл осылай домбыра мерекесі болып жатыр. Қайырлы күн, құрметті өнер сүйер қауым. Күллі әлем мойындаған мәдени құндылығымыз домбыра күні құтты болсын. Бұл мейрам барша халқымыздың ұлт руханиятына деген зор құрмет. Домбырада асқақтата ән сала, күмбірлетіп күй төккен өнерпаз халқымыздың асылынан артық қастерлеп үкі таққан ең сүйікті музыкалық аспаптардың бірі. Домбыра. Олай болса, келесі кезекті күйге берейік. Thank you.
сенімен сырласымдай тілдесемім. Бабамнан қалған мұрам, сен болмасаң, өнердің не екенін білмес едім. Thank you.
кем бра, казак нагыз, казак эмес, нагыз казак, домбра. Секен Тұрысбек, көңіл толқыны.